central ni joto adong rok, tai Dhalai district ni president, tai o panda o phaimanjak phainai joto takhuk tei bukhuk rokno, norok jotono ani khani hamjakmung tei choba chibai yapharo. Chwng tini oro panda je seminar khlaimani main uddesho hwnkhe Dhalai district ni joto sikla rok bai chini bubagra no malai rwui chwng kok salaimani. Tomo khai chini YTF no teibo kwrak khaiman, teibo strong khaiman chwng. Tabuk tai teibo strong no chini Dhalai district simi ya sara Tripura no Sabrum to Dharmanagar joto YTF tabuk sikla rok joto bwchajak, joto sikla rok thansa wngjak, sikla rok sade sade okra chakra bwrwi joto je chini Tiprasa dophani lukurok tabuk thansa wngjak. Chwng jotono omono bubagrano chwng logi ma rwnai, chwng sio bubagra nijini joto kisi khibiwi, hao nokri nijini rang puisa khibiwi, nijini sori hamya phano bo chini Tiprasa dophano hamjakna bagwi hao nokri bo chini Tiprasa dophani bagwi choba khaio. Tomo choba hwnkhe Greater Tipraland choba. Omono bini o chobao chini daityo kwlaio, chini joto Tiprasa dophani daityo, chini joto siklani daityo, chwng jotono thansa khe chini ha bubagrano logi ma rwnai, o Greater Tipraland chobao, o one last fight o jotono chwng ek logi khe thansa khe chini bubagrano phan kwrak khe logi rwi bwskangni salo, bwskangni chobao chwng bubagrano kwplai khainai. Chini bubagra je samani omo last fight, o last fight khaitani, paithak lorai khaitani, chwng jotono ek loge chini o Greater Tipraland demand no je 70 bosor romwi nijini hao alka bosorni lukurok je satok pitok khai tongjakmani, omoni yakni kaknai khe ektano demand, o Greater Tipraland demand. Omono phaidi chwng jotono bubagrano logi rwnai, chwng bubagrani kok sinani bagwi aswk naisik tongo ba, tini aswk jora nahaliya, chini bubagrano kok sanai, tei mas mangnwini pore, omono tini usung usung o thaisa thaini kok saya kok oroni pairwng, Tipra Motha ayuk lokthung, YTF ayuk lokthung.